Koinei te rangi whakamutunga o te whakawā i te Kaunihera ā-Rohe o Kirikiriroa mō tana ture Variation 21. Nā Waikato Tainui te take nei i hari ki te kōti, he kore nō te kaunihera i whakawhiti kōrero ki a rātou mō taua ture. Nā, mō te rōnga ake o ngā kōrero o te wā ka whakawhiti atu tātou ki a Kīngi Kiriona kei tō mātou tari i Kirikiriroa. Kīngi. Scotty, Ko tētahi o ngā kōrero nui i puta i te rā nei nā te rōia mō te kaunihera. Hei tāna i whakawhitiwhiti whakaaro te kaunihera ki te tangata whenua mō te ture Variation 21. Engari, ko taua rōpū, aroha mai, tangata whenua, ā, he rerekē ki te rōpū o Waikato Tainui i hari i te kaunihera ki te kōti. E ai anō ki taua rōia kua roa tēnei rōpū e noho nei hei kaitohutohu, hei kaiārahi mō te kaunihera. i roto i ngā kaupapa Māori. Nō reira, Kingi, ko wai tēnei rōpū nei? Ko Ngā Mana Tōpū o Kirikiriroa te ingoa, he uepū kaitohutohu Māori tēnei, he kuia kaumātua nō roto mai i ngā hapū e rima o te tāone ake o Kirikiriroa. Nā, pono mārika e rima meneti ki muri i waea mai tētahi o Ngā Mana Tōpū ki a au ki te whakamārama ko tētahi o ngā take kāre rātou i whakahē i tēnei ture I te mea ehara tēnei ture i te takahi i runga i te tikanga, he takahi kē i runga i ngā kaupapa tōpū rawa, whakatū whare hoki a Tainui. Ki te whakatau te kōti kia pūmau tonu te ture Variation 21, ka pēhea rā a Waikato-Tainui? He ture tēnei hei whakahōtaetae i te mahi whakatū tari, whakatū toa hokohoko hoki ki roto o Kirikiriroa. Nō reira, ki te pūmau tonu tēnei ture, ka Kore e ea ngā manako o Tainui mō tō rātou wāhi hokomaha kei te rapa. Ā, ki te ea aua manako, e rua ngā hokomaha pērā i a Sylvia Park, pērā rawa te nui, ka taea te kōkuhu ki tō Tainui nei, ki te rapa, Scotty. Ka ngangaro, Kingi, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamahuki.